Bismillahir Rohmanir Rohim. Historyr hotá fúnoiya bái bondú ól ar maa bóinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja historyr part nombor 20 loiyóre onorar hédmotor mazé abar házir óiyi añí Rocid Ahmodi. History kitabor nam hoó gil de Arkan o Borma aur Rohingya Musolmanon ki Sarguzisht. Aijja hotá solibó de, yar agottú hoó gil cúru óite 2002 foijjonto, er bútore Arkan ar Bormattún Musolmanor dadai 10 foijjonto óiye. Yar age sairgúa foijjontor hotá giyé goi, aijja fañs nombor dadai. Lekédde 1956 Ingirazir mazé Bormar decót talimi cúbat fonnár laine Musolmanor uore kisimor kisimor zulum ókkol ói aiccé, zinor zoriya 30,000 foijjonto Musolman Borma Arkanottún neli giyé goi. Hé thaimot Borma hókumotor fúañti fúañti Arkani Mog ókkole Rohingya Musolmanore fúrai félaibolla buliyóre kucíc goijjíl. Musolmane yó, Rohingya Musolmane yó Bormar hókumotor uldha jihad gora cúru goijjíl, jihador purogram jari goijjíl. Hotá iín leikké de, Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadir 287 sófa, endilla Urdu Daira Maarif Islamiya kitab ibár 4 nombor juzor 450 sófa, 452 sófar mazé hotá iín asé. Ar History of Arkan, ibár mazé yó hotá iín zikir goijjé. Yar bade 1958 Ingirazir mazé Bormar decót hókumot goróiyar dormiyanot dui fath ói gil goi. Ar uggúa óilde Uzire Azom U Nur guruf, zibáre Nutin guruf hoitó, ar uggúa U Ba Suer guruf, zibáre Sunin guruf. Ei guruf dunúar dormiyanor mazé ektelaf óil. Uzire Azom U Nuye Mog ókkolore tuáñrare Arkan yián alok, tuáñrar name estet, tuáñralla alok diyum, héen hoi wada diyóre ítarare apnail. Endilla Rohingya Musolmanottún fañssúa MP accíl, ítarare montiri banaibó hoi, uzir banaibó hoiyóre apnail. Hatta ke wada mozin Rohingya Musolmanottún sehétor babote uzir accíl de híba banail, wada fura goijjíl. Aró lekédde, zodi hé thaimor mazé Rohingya Musolmanor bútottún MP accíl de hítarare montiri, uzir banaibó hoi wada dil de hé thaimot. Hotá yíanor mazé zodi montiri uziror mazé razi noói, añára Rohingya Musolman, añárare oinno koumor dóilla ódde tairen samani lowa foribó, tamam hók añárare diya foribó, diba de yíanor elan gora foribó, en hoiyóre zodi hotá rakíto buli óit fare, yían fura goríyore Rohingya Musolmane kessú cánti faittó. Kintu ítara montirir mazé, uziror mazé razi ói gil goi, híin dil fisé de asé tarare wada mozin diyé dé. Yar bade 1958 Jun macor mazé Sultan Mahmud ar Sultan Ahmod, ei duní zonor dormiyanor mazé bót harahari óil, Sultan Mahmud ziti gil goi. Junor 27 tarikor mazé uzir Sultan Mahmude Government House-or mazé zibá sodor accíl híbar ar Win Maung hoódde, galemon parliamentor wokti sodor hítarar muúntu wafadarir halof utáil. Zeçé muúntu Uzire Azom U Nu accíl ar cúna cáñdir mutallek ze uzir accíl jonab Rocid Ahmod tañí yó accíl muúntu. Yar bade só lomboror dadair hotá. Odode con ibát 1958-ot inti Sunun guruf, Nutin guruf, Borma hókumotor dui fath óilde duní zonor dormiyanor mazé gócagocí soler. E tarár gócagocíttun faida utáiyore Mog koume Musolmanor uore bicí zulum ókkol goijjíl Arkanot. Zinor zoriya házaro Musolman górbari cúçiyore dái dái goi foijjíl. Yar fore aiyóre U Nu zettót ziti gil goi, hókumot faiyé, abar híjorot gorí gil goi de hítara wafes accíl. Hotá iín leikké de Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadir 266 sófa óite 288 sófa foijjonto er bútore iín tofsil ór asé. Ar Rohingya Musolmanon ka Uruj o Zowal. Ita ibá to iínor hotá asé, Ruznama Doure Jodid Rengun, 1958-or Junor 12 tarikor mazé macik nama niyalail de Rengunottún, iínoto hotá iínor toskara asé eçé. Yar bade Arkani murubbi ókkolottún fúna giyé de, galebon e sal soledde ibát 1958-or mazé Borma hókumotor uggúa ofisar, zibár nam Buting U, zibáre Rohingya Musolman ókkole Butinga hoitó. Butinga hoi mochúr accíl. Hé itar zulum Arkanor ahéri uttor sáide Amtala Bottóla óite Dólfar foijjonto. Ar beci zulum zari goijjíl te, yahá tok ke tamam musolman ókkolore góttu baáir gorí dil, bodhar foijjonto foóñsai dil. Zibáre aijó foijjonto Butingar dádai buli hoiyóre mochúr. E Butinga ite Arkanor musolman ziín híjorot gorí zargói, inore bodharor mazé becá-beci manúic hálak gorí félaiyé de asé, becá-beci maiyafuaindóre zulum goijjé de asé. E thaimor mazé Fuk Pakistanor hé kule bodharor mazé uggúa cóñço ofisar accíl, zibár nam Kurban Ali, zibá Fathán koum accíl. Ite Butingar zulum dekí bordac gorí nofari, dui átot duwá gaán loi mariyóre baáduri deháil, Butingare bodharottún dáfail. Yíantu Arkanor musolmane kessú niyác fail. Ar Uzire Azom Unuye é salor mazé Mogor kusail sói nofari, Mogor átot mojbur óiyoré Arkanore alok Mog riyasot hoiyóre elan gorí dil. Ze mojlisor mazé janab Abdul Gaffar sáfe becá-beci mukálefot goijjíl, kisimor kisimor sual ókkol goijjíl, kintu híbar uzu ar no de. Odode hé sal hé bosóror mazé Jeneral Ne Wine Unure hókumotottún kinari gorí félai. Hotá iín leikké de Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadir 266 sófa, 294 sófat. Nela Musolmano ka Uruj o Zowal, ibár mazé yó hotá iínor zikir asé. Yar baade 1959 Ingrazir mazé Uzire Azom Ne Win bonnil. Ne Wine parliamentor tinnúa Rohingya musolman membor accíl de, memborore dhahaiyóre wada dil de Arkanor musolman ólor mosola hól gorí diya zaibo, Arkani musolmanor zedún cekayet asé inore dur gorí diya zaibo. Kintu aam bút goijjé de héçe ode Ne Win no zite, ode Mistar Unu ziti gil goi. Hotá yíano leikké de hoçé, Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadir 270 sófa, Ruznama Doure Jodid Rengun macik pepar yíanor mazé yó hotá iínor tazkara asé. Yar baade 1960 Ingrazir mazé Mayu Frontier Administration en hoiyóre, Mayu Frontier hoiyóre uggúa program goijjíl, hókumote program gorí dil, zibár mazé aam Rohingya musolman baade hás hás ziín siyasotdan accíl hítarar dua dúha hái giyé goi. Mayu Frontier hoi musolmanore alok gorí dibo hoil de yíanor mazé dúha hái becá-beci Rohingya mujahidin ól dúha háiyore selendar ói gil goi, hátiyar dhallil. Hé douror mazé parliamani sekretari janab Abul Bocor sáb añár nozoriya accíl de Arkanore alok Mog riyasot don yíanot razi no accíl, alok musolman riyasot don yíanot razi no accíl, bolke Mayu Frontier hoiyóre zibá program goijjíl ibáre tokil goríbolla, mozbut goríbolla yíanor mazé ibá dawa accíl. Yar baade United Rohingya Organization hoiyóre uggúa musolmanor parti accíl de híbaye Uzire Azom Unur namor mazé ekkán ceri leikkíl, ziyánor mazé leikkíl de Mayu Frontierore alok no gorí Union of Burmar morkozi hókumotor tahátot rakíbolla endilla goríyore aroz goijjíl. Yar baade 1961 Ingrazir mazé Uzire Azom Unuye Rohingya musolman ókkolore mojlis gorí hétab gorí hoil de Rohingya koumor hálotore bála gora zaibo, itarare cánti diya zaibo, ze Rohingya koumor bútottún mujahidin hoi bagi uiththé iínore fúrai féla zaibo, en hoi elan goijjíl Uzire Azom Unuye. Hotá yíanor mazé Rohingya musolman ókkole beci zindabad dil, beci kúci deháil. E mojlisor mazé Uzire Azom Unuye musolman ókkolore, Rohingya musolman ólore 25 foijjonto Kuran hádiya dil, ekkán mosjid bandíbolla 10,000 tiañ dil kúci gorí. Hotá iín leikké de Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadir 270 sófa óite 280 sófa foijjonto er bútore asé, ar 281 sófar mazé. Aró Rohingya musolmano ka Uruj o Zowal, ibár 131 sófar mazé iín tofsil ór asé. Yar baade 1961 Eprilor 12 tarikor mazé Jahadi Kaunsilor sodor janab Saleh Ahmod sábe hindinna uggúa mojlis jalsa kayem goijjíl, zeçé Soid Ahmod sáb, Saleh Ahmod sáb, Mastor Zaharuddin sáb, itarar dormiyanor mazé 11 wán hotá loiyóre ettefak ettehad óil. Ar tará Rohingya musolmanor beci hédmot ókkol goijjíl. Hotá iín beci lamba cúça asé. Onoráttu aró beci saité mone hoilé Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadi kitab ibár 239 sófar mazé sailé beci tofsil hotá faiba. Yar baade Junor 4 tarikot Ragibullah sáb, zibá Zade kounsolor sodor accíl naibe sodor Mustofiz sáb. Itará duní zonor matahát óiyoré 290ttún aró bicí bicí mujahéd ókkol Mongdur mazé Kernal Ounjir muúntu hátiyar dhallíl. Yárbaade Abdur Rocid, Sóid Ahmod sáb, e duní zone yó fouji afsor Bunondolar muúntu hátiyar dhallíl. Ar Kernal Ounjir hátor mazé 200ttún aró bicí bicí hátiyar ókkol gosái dil, zeçé berengan asé, estengan, tumigan, raifol, iín ókkol asé. Kernal Ounjir fúañti Kernal Soumin, Kernal Yego, iíno accíl. Ítara bekkúne musólmanoré, musólmanor mujahidín ókkolóre muúntu loiyóre tokrir ókkol goijjíl, zeçé Rohingya musólmanolla bóliyoré Mayu Karain hoiyóre alok riyasot dibou hoiyóre wada dil, tamam hukuk ókkol dibou hoi wada dil. Ar asé e tokriror mazé Kernal Ounjiye hoilde Pakistánor bordarot Bormar ekule ze koum accíl, iín Rohingya koum, iín asóli Bormar bacinda, eén hoiyó boyan goijjíl. Ziínoré e tiní zonor boyanoré Urdut ar Bormisot lekíyoré Mayuka Mustakbel hoi kitabor nam di cápai diyoré Arkanor tamam Rohingya musólmanor fara fara baçi dil. Iín aijjó añárar koumor hátor mazé bout asé. Hotá iín leikké dé hoçé, Sorzomine Arkan ki Tehrike Azadir 283 sófa, 289 sófa, ar Mayuka Mustakbel zibá kitab lekí dil hoór híbar dui sófar mazé hotá iín cúndor gorí leká asé. Yárbaade 1961or Októboror 10 taríkot mongolbare e kitab leká óiyar foidaic thaimor mazé óiye, foida óiye. Ar hé salor mazé mujahedín ókkole musolsol hókumotor uore hámla gorónor zoriya Bormar hókumot mojbur óiyoré Rohingya musólman ókkol iín e decór furana koum, e decór asóli bacinda, héen hoiyóre toslim gorí loil, elan gorí dil. Fúañti fúañti Rohingya musólman ókkolor madori zuban Rohingya hotá mazé rediyo estecónottún háftar mazé duibar boyan goríbolla mouka dil. Zibá BBS 162, 67, 26, 17 mitar bengottún háftar mazé duibar Rohingya hotár mazé boyan dibolla mouka dil. Hotá iín leikké dé Sorzomine Arkan ki Tehrike Azadir 289 sófar mazé ar Rohingya musolmanon ka coriyot ka masala ibár só sófar mazé hotá iín tofsil uore asé. Yárbaade 1962 Ingrazit Marecor 2 taríkor mazé Ne Win-e Bormar ainoré batel gorí fura decór mazé marcel lo kanun fúnai dil, marcel lo lagai dil. Ei Marec macor mazé Ne Win-e kúnuttún fura decóre hári loiyóre nize baze raza bonnil. Ze thaimor mazé Ne Win bolazuri raza boinné, hétte óite endilla zulum ókkol ói aiyédde ziín insánor demakot héyalor mazé dó nuaccíl. Hákikotor mazé sailé Borma azad óilot Bormar hákem ókkol zendilla U Nu, Ne Win, Tin Lwin, Maung Maung, Saw Maung, Than Shwe wagaira wagaira. Iín bekkúne Bormar hókumotoré, Bormar deccánoré zulumor gañrar mazé thani félai diyé. Yiántu siyasotdan ókkole kessú hálotoré tazarot goré dé maincé Borma azad óilo thaim yiánoré dui hissá goré. Ekkán óilde U Nur hókumot, dusára óilde Jeneral Ne Win-or zomana. U Nur hókumot óilde 1948 óite 1962 foijjonto thaim yián. Jeneral Ne Win-or zomana 62 óite íte moro foijjonto. Aró lekédde foóila thaim ziyán U Nur thaim accíl híyanot fouj só pablik 30,000 foijjonto hálak óiye Borma decót. Baáze lekédde 1948 óite 1955 foijjonto eçé 24,000 foijjonto manúic hálak óiye de asé. Hotá yiáno leikké dé Sorzomine Arkan ki Tehrike Azadir 164 óite 170 foijjontor mazé hotá iín tofsil uore asé. Baki hotá aró asé, incáallah, samne part nombor 21or mazé hoó zaibou. Aijja añí part nombor 20re eddúror mazé hótom gorír. Arkan ar Rohingyare nobúillo, Arkan ar Rohingyar historire hefazot goijjó. Aijja part nombor 20 giyé goi, 1 foijjonto, 20 foijjonto, zeddúr faro onora mutala gorí gorí, inore fúnat táikko, zeddúr faro eddúr oinno bái foijjonto foóñsaibolla cesta goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.